Kia ora, he uri tēnei o Te Atiawa me Taranaki, ko Alice Te Punga Somerville ahau. I teach at the Faculty of Māori and Indigenous Studies at the University of Waikato, and one of the great joys of the last 3 years of my life has been a Marsden-funded project called Writing the New World, Indigenous Texts 1900 to 1975. The project spends time going all around the region, 1900 to 1975, a period that we actually don't know that much about. We spend a lot of time talking about kind of first adventures and connections with Europeans coming into the region, and we talk about more recent things, but particularly in the area of writing and literary studies, which is my own background, it's kind of like what really happened between, you know, the end of the kind of contact colonial period and Albert Wendt, like what happened in that time in between. Writing the New World has brought together 16 different Indigenous researchers from all around the region with really different backgrounds and different perspectives and different skills. And the podcast is intended to feature their views, their ideas, their experiences, so that you also can have an opportunity to connect with this writing, but also with the region that it comes from. The whole concept of the podcast is so much that happens at universities, really are things that people beyond the university might be interested in hearing about. We're interested in celebrating the writing from this time period, but also celebrating the work of the amazing researchers that have worked on the project. And so we are hopeful that members of their communities and the members of the communities that produced this writing in the first place would find these podcasts to be interesting, and maybe would have them ask some questions and feel interested in knowing a bit more about the writing of their own communities. In order to contribute to the New Zealand Pacific and Māori Language Weeks, in 2020 a special issue of the podcast is being launched with each of those language weeks, featuring people from those language communities speaking about their research in that language. Tēnā koutou, kia ora, talofa lava, whakanuia te reo Māori. Ko Wanda Ieremia Allen toku ingoa. Today's podcast features our special guest, Mr. Beau Stowers, a te reo language and Māori education specialist at the Faculty of Māori and Indigenous Studies, Te Pua Wānanga ki Te Ao. He speaks with our Writing the New World researchers, Amina Piata and Areta Ranganui Charlton, on early 20th century Māori writing, including Māori language text and their importance in te reo revitalisation. Thank you both for your time. Kia ora whānau and enjoy. Nō reira, tēnā tātou katoa i tēnei rangi, i tēnei wiki. E whakanui nei tātou i te wiki o te reo Māori, e mihi atu nei ko te reo whakahei, ko te reo oha ki a koutou e whakarongo mai nei, e titiro mai nei, e mātakitaki mai nei. I tēnei wāhanga, tēnā tātou katoa. E mihi ana, e tika ana kia mihia tō tātou Kīngi, Kīngi Tūheitia, e noho mai nei i te ahurewa tapu, ōna mātua no tūpuna. Nei au ka kīrirerire hau pai mārire. Ko tā tātou he tangi, he mihi, he poroporoaki i te hunga kua moe, kua nunumi atu ki te pō me ki, ko te kāea te wāhi ki a rātou haere, haere, haere atu rā koutou. Hoki mai ki a tātou, e huihui nei, e whakarongo mai nei i tēnei rangi, arā ki te kanohi ora. Rātou te hunga mate ki a rātou tātou, ngā kanohi ora ki a tātou. Nō reira, e mihi atu nei ki a tātou. Tēnā tātou katoa. E mihi ana ki a tātou, āe tika ana te kōrero koe nei te wiki o te reo Māori, e whakanui nei tātou i te 45 tau, 45 tau e hoa, e tātou mā, e whakanui nei i te reo hei reo whaimana ki roto Aotearoa nera. Engari, kia poto te timatanga ki au i konei, mihi atu nei ki a tātou. He manuhiri a tātou kua tau mai ki te kōrero, ki te wānanga i ngā kaupapa, ko Ammon tērā, ko Āreta tērā, kua tae mai ki te kōrero, nē rā e hoa? Āe. Nē rā kōrua, ki te kōrero mō ā kōrua kaupapa. Anā, ko te kaupapa he titiro ki ngā tuhituhinga me ngā whakatauriterite i waenganui i ētahi tuhinga taketake me ētahi tuhinga reo Māori, reo Kuki Airani, reo Hāmoa, reo Tonga, ērā momo reo katoa, engari i tēnei wiki, he titiro ki ngā tuhinga a te Māori. Nō reira, tuatahi ake i mua i tā tātou kuhu ki ētahi wāhi paku kōrero e hoa, e hoa mā, Ā, kia tahuri tātou ki te whakawhanaunga i waenganui i a tātou, nō reira me tīmata pea i a koe e Ammon, ā, ka tahuri atu ai ki a koe e Areta. Engari whakamōhio mai, ā, ko wai koe, ā, nō hea koe hei tīmatanga kōrero? Kia ora, tēnā koe Beau, ā, ā, tēnā tātou. Ko Ammon Hawea Apiata tōku nei ingoa, ā, he uri ahau nō Ngāpuhi nui tonu me Ngāti Toa Rangatira, ā, Ko tōku whānau nō Matauri i te rohe o Whangaroa i Te Tai Tokerau. Āe, he tauira tohu paerua ahau i te whare wānanga nei, i te Whare Wānanga o Waikato. Ah, ka pai. Pea koe, Areta, kōrero mai mō tō, nō hea koe, ko wai tō ingoa? Oh, tēnā kura, ā, tēnā tātou anō hoki. Um, ko wai tēnei, ko Areta Ranginui Charlton tōku ingoa. He uri tēnei nō te maunga o Panekire ā, me te moana o Waikare, ā, nā reira ko Ngāti Ruapani me Ngāi Tūhoe ki Waikare Moana ōku iwi. Āe, ā, he tauira ahau nō Te Whare Wānanga nei o Waikato. I whai ana au i taku tohu paerua i te mātai hinengaro. Kia ora. Ka pai, nō reira ka hoki atu ki a koe e hoa Ammon. Rongo ana ahau i te ingoa Apiata, mōhio he ingoa rang, rangatira tērā. Nō reira ko tā tātou i mua i te kuhu ki ngā āhuatanga o te, o ngā. kōrero o ngā tuhituhinga a ngā mātua, a ngā tūpuna hei wetewete mā tātou i te rangi nei. Kōrero mai i ahu mai tō ingoa i hea? Nō hea tō ingoa? He ingoa i tapaina mai e ngā mātua tūpuna, he ingoa rangatira, he aha ngā ingoa kei a koe e hoa? Ki taku mōhio ko te, ko tērā ingoa ko Apiata, koirā te ingoa o taku tupuna, te karaua o taku karaua. Āe, ko tōna ingoa ko Apiata Wiremu Pārangi, nō Te Tī Mangonui i Te Tai Tokerau. Ā, ka whiriwhiria tērā ingoa ko Apiata e tana tama hei ingoa whānau mōna. Ā, nō reira ko te ingoa o tana tama ko Kawe Apiata, ā, ko ia te karaua o taku matua. Āe. Nō reira tō ingoa, te ingoa tō koroua, pea tō ingoa tuatahi. Taku ingoa tuatahi, ko Ammon, ā, nō te Pukapuka a Moromona tērā. I whiwhi au i tērā ingoa hei whakamaumaharatanga mō tērā poropiti i roto i ngā karaipiture. Ā, ka pai, nō reira i tupu mai koe i roto i te Hāhi Moromona me ngā āhuatanga o tērā ao? Āe, āe, tika tai, ā. I tipu ake au i roto i te ao Karaitiana, otirā i roto i te Hāhi Moromona o Te Hāhi o Ihu Karaiti o te Hunga Tapu o Ngā Rā o Muri Nei, koirā te ingoa tūturu o te, o te Hāhi, āe. Ā, ka pai, tēnā koe e hoa. Pēhea koe, Areta, i ahu mai tō ingoa i hea, he aha ngā whakapapa o tō ingoa? Kōrero mai e hoa. Ko te whakapapa o tōku ingoa tuatahi ko Areta, ā, koinei te ingoa o te kuia o tōku whaea, ko Ani Areta Kerei tōna ingoa. Ā, ka mutu i tipaina e tōku māmā tēnei ingoa tuatahi, ā, me ōku ingoa whānau, ā, ko Ranginui te ingoa whānau o tōku māmā. I ahu mai tēnei ingoa i te koroua o tōku koko. Ko Ranginui Pukepuke tōna ingoa. Ka mutu i tepaina e ia tōna ingoa tuatahi hei ingoa whānau mō āna uri. Koirā te take e whānui iho ngā reanga e kawe ai i tēnei ingoa whānau a Ranginui. Ko tōku reanga, ko te reanga a tōku māmā, ko Marcia Ranginui Charlton tērā. Ko te reanga o tōku kōkō, ko. James David Ranginui tērā, Me te reanga o tōna pāpā ko um, David Ranginui. I mua i tērā, um, ko te ingoa whānau uh, ko Pukepuke. Uh, ko te ingoa o tōku pāpā ko Charlton, um, he ingoa tērā nō uh, Inarangi, uh, nō Newcastle tērā ingoa. Kia ora! Ka whai. Um, nō reira, ahau nei, uh, ko taku ingoa tuatahi, uh, wareware i au te, te mihi atu ki te whānau ko wai tēnei. Uh, ko Bo Stowers taku ingoa, he uri tēnei uh, nō Te Rarawa Ngāpuhi, nō reira he whanaunga ki a koe e hoa, tēnā koe. Engari kei te, te tai hauāuru ki ahau, kei te tai rāwhiti koe, kei te tai hauāuru ki roto o Hokianga ahau. Um, aku, taku māmā he uh, Te Rarawa, Ngāpuhi, Ngāti Awa, Te Arawa anō hoki. Taku pāpā he Hāmoa, nō reira ko te ingoa Stowers he ingoa Ingarihi. E mōhio ana tēnei tupuna i ngā rautau 18, haere mai tētahi Pākehā i Ingarangi, ka haramai ka moe ki taku tupuna kuia, ki a Maria Vui o Lano Savaii, ā, nō reira, ka moe tahi rāua, e karanga ana tēnei ko John Stowers tana ingoa, ā, ko tana ingoa mōkai ko Monkey Jack, Monkey Jack he, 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 he kai tirotiro i te āhua o te whenua, ā, he ahu nui tana mahi i roto i, i te whenua o Hāmoa. Nō reira, ā, koina hoki taku ingoa. Nō reira, he pai ki a au tērā kōrero i a koe e kōrero ana mō te āhua. o tō tupu mai i roto i te hāhi. Nō reira, me paku kōrero tāua mō te āhua o ngā tuhituhinga. I te mea ki a au nei, he pai te titiro ki ngā tuhinga o ngā mātua, a ngā mātua tūpuna me tā rātou whakairo i te kupu, i te mea he tino rerekē te takoto mai o ngā kōrero i te reo Ingarihi, i te reo Pākehā, me tā rātou whakakuhu mai i tētahi wairua tino Māori i roto i ngā tuhinga, nō reira i whakawaia, nē, i whakawaia, i whakahau te Māori kia whai mai i tēnei huarahi o te, o te Karaitianatanga. Nō reira, paku kōrero mai, e mōhio ana au i roto i tō tohu paerua, e E āhua titiro ana koe ki ngā tuhituhinga i roto i te Paipera me ētahi o ērā tuhinga. Kōrero mai mō ērā āhuatanga, e hoa. Āe, ko te aronga whānui o taku rangahau, kaupapa rangahau, ko te whakamāoritanga o ngā karaipiture, arā, ko te Pukapuka a Moromona tērā, me ērā atu karaipiture e whakamahi ana e te, e te Hāhi. Āe, i pua mai tēnei, tēnei kaupapa rangahau i a au e pānui ana i ngā karaipiture, i a au e ako ana i te reo Māori, āe, i tiki au i ngā karaipiture hei whaka, whakaharatau hei parakiti i tōku reo Māori. Ā, he, he hiahia nōku ki te, um, ki te, te āhua o te whakamāoritanga e, um, ā, e pēhea nei te whakapuaki mai o ngā huatau whakawairua, mm. ā, ngā whakaaro, um, whakaaro wairua, um, i, i roto i te reo Māori. Um, Ā, e pēhea nei te whakamahi, te whakamahinga o ngā um, kupu tawhito me kī, mm. nō te ao Māori um, i roto i tēnei horopaki hou mm. um, o te ao Karaitiana. Mm. Ā. Ko ngā kupu pēnei i te, i te atua, te karakia, te tapu rānei, mm. um, āe, E pēhea nei te whakamahinga o aua momo kupu i roto i ngā karaipiture? Ā, i te mea he mana tō ērā kupu, ā, he tikanga ō ērā kupu i roto i te horopaki o te ao Māori, engari kua whakarerekētia pea te tikanga o aua kupu kia hāngai tonu ki tēnei horopaki hou o te ao Karaitiana, ā, well, ehara i te mea kua whakarerekē katoatia, ā, engari kua whakawhānuitia pea te tikanga o aua kupu. Āe. Ā, kei te whakaae au ki tāu kōrero he tino tohunga ō tātou tūpuna ki tēnei momo mahi, ki te mahi whakairo kupu, ki te mahi whakamāori anō hoki, ā, ki ahau nei he tino tauira ngā karaipiture o ērā pūkenga o rātou. Āe. Ā, tino pai tērā e hoa. Nō reira, ko te wiki tēnei o te reo Māori, e kimi nei tātou i te, i te huarahi e whānui ake ai, e nui ake ai te horapa me te takoto o ngā momo tuhinga a te Māori. He aha hoki tana wāhi, tana whai wāhi mai ki roto i te wiki o te reo Māori? I te mea i tēnei wiki, i te nuinga o te wā i roto i ngā 45 tau kua āta tirohia e tātou te pūtake o te maunga, nē, mō te tīmatanga o te tangata ki te whai i tana reo, ehara i te mea kua āta piki, nē, kua tīmata te āta piki ki taumata kē. Nō reira, ko te pātai tēnei ki a kōrua tahi, ā, he aha te, te wāhi o ngā tuhituhinga, ā, te whai wāhi, te mana rānei o ngā tuhituhinga taketake a te Māori i roto i te wiki o te reo? He aha tana tana whaihua, mēnā rānei he whaihua i roto i tēnei wiki, i te mea taku kōrero i mua, nē, tīmata pēhea te ako, nē, i te reo, ā, pēhea te kōrero mihimihi ki te tangata, kei te pēhea koe, kei te pai ahau, engari kāre anō kia piki, nē, ki tētahi taumata kē. He aha ō kōrua whakaaro mō te whai wāhitanga mai o ngā tuhinga i roto i te wiki o te reo Māori? He pātai pai tēnā. Um, ki ahau nei, ko, ko ngā tuhinga, ko ngā pukapuka reo Māori, um, koirā ngā, te tūāpapa o taku mōhiotanga ki te reo Māori, i te mea, um, i te wā i tīmata ai ahau ki te ako i te reo Māori, Um, koirā taku mahi, he, he pānui, um, um, pānui ngā pukapuka mā, mā ngā tamariki, mm. uh, e tīmata au i reira, uh, ka āta piki um, uh, te taumata o te reo o ngā pukapuka i, um, i pānui ai ahau. Um, Āe, nō reira, koirā te huarahi i whāia nei e ahau kia whakakaha, kia whakapakari i tōku reo Māori, ā, kia whakawhānui i taku māramatanga ki te reo Māori. Ā, ka mutu, mēnā e hiahia ana tētahi ki te whai i te reo Māori, ki te ako, ki te whakamahi i tōna reo Māori, āe, me pānui, me whai i ngā pukapuka reo Māori. Nō reira, ki ahau nei, ka pōhēhē tātou, um, ka pōhēhē tātou ngā, uh, ngā tāngata kōrero Māori, um, he reo kōrero anake te reo Māori, mm. engari he reo tuhi anō hoki, ki ahau nei, koirā um, taku whakapae. Pai tēnā, pai, pai, pai tēnā kōrero i, i mea mai koe he nui ngā, ngā momo tuhinga, nē? He tuhinga tōrangapū, he tuhinga pakiwaitara, he tuhinga pūrākau, ā, he tuhinga ōpaki, he tuhinga ōkawa. Nō reira, he aha ngā momo, ā, tuhinga me āta whakauru mai, ā, ki te wiki o te reo Māori e, e rata mai ai te ngākau Māori, nē, ki tana reo Māori. I tāu e kī mai nei, ā, ehara i te mea he reo kōrero anake te reo Māori, he reo tuhituhi anō hoki te reo Māori. Ā, ko te mea nui kei roto i tērā, he reo whai mana te reo Māori, ahakoa kei runga i te pepa, ā, kei te pori o te ngutu me kī, nē, kei te waha. Nō reira, he aha ngā momo tuhinga ki a koe e rata mai ai te tangata ki, ki tana reo Māori? Ko te Paipera rānei? Āe, ko te Paipera, oh, ko ngā momo katoa. Āe. Āe, ko ngā Haunga, haunga tēnei, he aha ngā momo tuhinga pai ki a koe hei pānui, ki te ako me kī i te reo? Ā, ko ngā, āe, ko ngā pakiwaitara me, um, pēnei ngā, um, ērā a Huia. Āe, āe, ngā mea a Huia kei runga rā. Āe, um, um, aua tuhinga, ā, o ki ahau nei ko te, ko ngā mea, um, e rata ana ahau, ā, ko ngā mea e kōrero ana mō te ao tawhito i te mea, um, e pai ana au ki ngā mea, ā, e whakaatu mai i te āhua o te ao o ō tātou tūpuna. Āe. Ā, mā te pānui i ngā, i ngā pukapuka reo Māori e kite ai tātou i te ātaahua o tō tātou reo Māori. Nō reira, he pai tēnā, he pai tēnā kōrero. Nō reira, i roto i ngā tuhituhinga, nē, pērā taku kōrero mō, mō, mō te Paipera, nē, he pai te Māori, ki te whakakākahu, nē, ki te whakakākahu, ki te korowai i ētahi whakaaro nō iwi kē, ka whakakākahuria ki ētahi kākahu Māori, nē, ētahi whakaaro Māori e tino Māori ai te takoto mai o ēnā tūmomo kōrero. Nō reira, ka taea rānei e koe te kōrero mō ētahi tauira e mōhio nei koe mō te āhua o te Māori me tana whakakākahu, nē, i ngā tuhituhinga, tērā pea he whakataukī, he Kupu huahuatau, ērā momo kōrero i roto i ngā tuhinga? He aha ētahi o ngā tuhinga papai kua kitea e koe, ētahi tauira o ngā mātua tūpuna? Tērā pea he tauira anō nō roto mai i te, i te Paipera, tērā pea he, he kōrero kei roto rā tā te Māori whakakākahu, me i ētahi kōrero whakataurite mai te reo Pākehā me te reo Māori. Āe, ā. E whakaaro ana ki tētahi tauira anō. Kei te pai, whakaarohia. Ā, he maha ngā pukapuka reo Māori āhua tawhito nei i tuhia ai e ngā mātua tūpuna, ā, mā te pānui i ērā momo pukapuka ka kite tātou i te ao mā ngā mata o ō tātou tūpuna, ā, he tino taonga, he tino taonga ērā, ērā momo pukapuka ki au. E titiro ana au ki tērā pukapuka ko Te Ātea nā Kataraina Mataira. Um, e mōhio ana koe ki tērā pukapuka? Tōna mōhio, ah. Nāi. Oh, e, e, um, o ki ahau nei tērā pukapuka, he tauira pai i te mea, um, I tuia e ia i ngā tekau tau 70, engari ko te kaupapa he science fiction. Āe, āe. Ana kōrero ātea nei. Ātea, ātea. Engari, ahakoa he, e tauhou ana tērā kaupapa ki te ao Māori, he tino Māori te whakaaro o roto, he tino Māori te, te reo o roto, so, pēnei i tāu kōrero, ko ngā kupu ko i whakakākahuria e ia tēnei kaupapa ki te reo Māori kia Māori te, te whakaaro. Yeah, te ātea nā Katarina Mataira, koirā tētahi o aku tino Pukapuka reo Māori. Ā, pai tērā. Nō reira, hei, hei pātai whakamutunga pea ki a kōrua, he aha ki a kōrua te anga whakamuatanga, nē? Nō reira, kei te kōrero tātou mō te 50 tau o ngā wiki o te reo Māori, o ngā tuhinga o te reo Māori kei mua i a tātou. Me pēhea tā tātou whakawai kia tahuri mai, ā, ehara i te mea te iwi Māori anake engari ngā tāngata katoa o Aotearoa, he aha te wāhi mai o, o ngā tuhinga me tuhi mai anō, ā, he pukapuka, he tuhinga anō, ā, me tiki mai i ētahi tuhinga Pākehā ka whakamāori ai. Mōhio koe ki te kaupapa 100 pukapuka? Nō reira, te kaupapa 100 pukapuka he tiki mai i ētahi pukapuka e pēnei ana, anā, ka tīmata te whakamāori. Nō reira, he aha tā tātou? E rata mai ano, a, e rata anō mai ai te, te hunga pīrangi ki te reo Māori, e tahuri mai ai tērā hunga ki te reo Māori. He aha te 50 tau kei mua i a tātou, nō reira tātou e kōrero ana mō te ao hou, nē, me ngā tuhinga o te ao hou, tuhia te ao hou. Nō reira, he aha tō tuhinga mō te ao hou, e hoa? Uh, well, um, E whakaae ana au, kei a tātou te hunga kōrero Māori te haepapa hei, um, hei kawe i tēnei kaupapa ki mua. Um, āe, me tuhi tātou, ko, um, ko tātou, um, āe, te hunga kōrero Māori, um, āe, me tuhi i roto i te reo Māori. Um, uh, I ētahi wā kāore tātou i te mōhio ki ngā kura huna e takoto ana i roto i ēnei tuhinga reo Māori. Āe. Nō reira whakamahia, whakamahia tō reo Māori, tuhi i roto i te reo Māori, pānui i ngā pukapuka reo Māori, āe, koira tāku. Ka pai tēnā. Nō reira, pēhea koe Āreta? He kupu akiaki, he kupu taunaki anō āu? ā, mō te āhua o te anga whakamuatanga, o te reo Māori, te wiki o te reo Māori me ngā tuhituhinga o te reo Māori me te ao hou o ngā tuhinga o te reo Māori kei mua i a tātou. He kōrero anō āu? Tautoko marika ahau i a Ammon, whakamahia tō reo. Tuhia te reo Māori, pānuitia te reo Māori, kōrerohia te reo Māori. Ā, ko te reo Māori tōku reo tuarua. Ā, nā reira e tino mōhio ai au ki te kore au e whakamahia tōku reo, ā, kāore tōku reo e whanake ki taumata kē, ka ngaro haere rānei. Ā, ka mutu, ā, whakamahia i ngā wā katoa. Koirā noa iho māku, he taonga te reo, māku he taonga te reo, mā te Māori anō hoki. Nō reira, i mua i te whakatepe i tēnei wāhanga, he kōrero akiaki anō āu, Ammon, mō te, mō ēnei mahi āu, he ao wawata i muri mai. Nō reira, ko te tou paerua kei mua i a koe, he aha te, te, te wāhanga tuawhā, tuarima kei mua i a koe? He tohu kairangi pea, he, he aha? Oh, koirā te tūmanako ka, Ka haere tonu au ki taku tohu kairangi, āe, kia whai tonu au i tēnei huarahi, āe. Āe. Ā, nō reira e mihi ana ki te tokorua nei kua tae mai ki te kōrero mō tā rāua kaupapa rangatira, engari ko te wiki o te reo Māori e pāoro atu nei ki a tātou, e kī ana te kōrero, tuhia te ao hou e hoa mā, nō reira, E mihi atu nei, e rere atu nei aua mihi ki a tātou katoa, hurihuri, ā, i tō tātou whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia ora.